بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюнгю ваъзабыз, Аллагь буюрса, бир-эки Къуран аятланы маъналарындан, Али Имран суратдан 113-нчю ва 114-нчю аятлар. Гетген жума биз яхшы адамланы гьалларыны гьакъындан хабарлагъан эдик. Бу аятлар байлавлу ва англата яхшы адамлар нечик бола оьзлер, нечик ишлери бола оланы. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Есибиз Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. Бу аятлар тюшген жугьутлардан бир тайпа адамлар Мугьаммат пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелген заманда, ону артына тюшген заманда, жугьутланы алимлери айтгъан деп айта: «Шо Мугьамматгъа инангъанлары, шо лап да яманлары биз арабызда», — деп айтгъан. «Шолар бизин яхшыларыбыз болгъан буса, оьзлени аталарыны динлерин къоймас эди, башгъасына бармас эди», — деп айта болгъан. Герти зат герти болгъан сонг, къардашлар, атасыныки, анасыныки деп болмай, гьакъ затны артына тюшме тарыкъ ахыратын ойлашагъан адам. Бу аятларда Аллагьу Таала айта: «Тенг тюгюлдюр китап агьлулар, أمة قائمة, олардан бир тайпа уммат бар, герти затны тутгъан, тюз ёлну излейген, يتلون آيات الله, Аллагьу Тааланы аятларын охуй, آناء الليل, гечелени сагьатларында, وهم يسجدون, оьзлер де намаз къылагъан гьалда», — деп айта. Къуранны охуй, герти кюйде сююп, оьзлени дининден гёнгюсюз болуп тюгюл, оьзлени дини, Муса пайхаммарны дини герти буса да, шу алышынгъан сонг, янгы ислам динни къабул этип, гьакъылы булан тюз гёрюп тюшгенлер. Ва Къуран аятланы шолай гечелер намаз къыла туруп охуйлар. وهم يسجدون деп Аллагьу Таала сужда этген гьалда охуйлар деп айта. Ондан мурат сужда этген ерде тюгюл, Къуран охуйгъан ер. Оьре тургъан ерде охула Къуран. Сужда деп айтмакълыгъыны маънасы намазны лап да сыйлы ери суждадыр саялы, сужда этген гьалда деп эсгерип къойгъан. يؤمنون بالله واليوم الآخر. Не зат оланы олай гечелер тургъуза, юхусундан айырып, тёшекден де туруп, Аллагьу Таалагъа намаз къылмагъа? Олар Аллагьу Таалагъа инана деп айта. Аллагьны уллулугъуна, Аллагь булан аралыкъ гючлю зат, сыйлы зат экенин билип, шу Аллагь булан аралыгъын гючлю этме къарай, бек этме къарай ва Аллагьу Таалагъа шюкюр этме къарай. واليوم الآخر. Дагъы да не затдыр оланы олай тургъузагъан? Олар ахыр къыямат гюнге инана. Бугюн этген заты тангала ахыратда табулажакъдыр. Бугюн яман зат этсе, азап да болажакъдыр. Шондан къоркъуп гечелер туруп, шолай намаз къылалар. ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Дагъы да не эте олар? Аллагьу Таала айта, олар, шо яхшы адамлар, яхшы зат булан буюра. Аллагьу Таала да, пайхаммар да буюргъан зат булан оьзлер де буюра. Этип оьзлер де иннемей, писип турмай. Гёрген заманда яман затны, шо ерде яхшы зат булан буюра. وينهون عن المنكر, яман затдан гери ура. Муна гьана яхшы адамланы гьаллары. Булай зат болмаса, о адам яхшы болуп болмай. Бир керен Аллагьу Таала бир пайхаммаргъа билдирген дей малайиклерине: «Палан юртгъа мен азап беремен», — деп айтып. «Шо юртгъа азап беригиз», — деп. Малайиклер айтгъан дей: «Есим Аллагь, о юртну ичинде бир яхшы адам бар чы, сени эсгерип турагъан, даим намаз къылып турагъан деген. Аллагьу Таала айтгъан: «Шо адамдан башлагъыз, – деген, – азап бермеге», – деген. «Мен шо адамны азапдан къыйналагъан тавушун эшитме сюемен», – деген. Неге этсин Аллагь? Негедир бу иш? Аллагьу Таала англата о малайиклеге: «Шо адам эки янындагъы адамлар яман затлар этеген заманда бир де шону бети арышынмай эди», – деген. Шогъар ачувланмай эди. Муъмин адам оьзю къутулма сюегенде йимик, о кепде эки къырыйындагъы адам бар саялы юреги аврума тарыкъ, къыйналма тарыкъ. Олар да адашып бара чы, булар да женнетге барма тарыкъ чы деп, шолагъа насигьат этме тарыкъ, англатма тарыкъ. Муна Аллагьу Таала шондан башлагъыз деген. Но яхшылыкъ булан буюрмакъ дегенде де, къардашлар, арив кюйде буюрма тарыкъ. Бир адамлар яхшылыкъ булан буюрабыз деп, адамланы динден дагъы да бек къачыра. وينهون عن المنكر. Яман затдан гери ура буса да, арив кюйде урма тарыкъ. Яман затдан гери урагъан болмай, къардашлар. Биревню яман зат этегенин гёрген заманда, барып онда бар халкъгъа ватсаплардан да яйып, олтургъан, тургъан ерде, я, палан адам яман зат эте десенг, о сен яман затдан гери ургъан адам тюгюлсен. Сен пасатлыкъны яйгъан адамсан. Эрши ишни яйгъан адамсан адамланы арасында. Аллагьу Таала Къуран аятларда кёп айта, алай адамлар, эрши ишлени яягъанлар адамланы арасында, олагъа азап бардыр деп айта дюньяда ва ахыратда да. Эрши ишни яймагъа сюе ким? Шайтан сюе. А сен шо вакъти болуп токътайсан шайтанны заместители, шайтанны кёмекчисисен яман затны яягъангъа. Сен яхшы зат этме сюемисен, шо ерде къавгъа да этмей, онда-мунда да чабып айланмай, оьзюгер о адамгъа барып къырыйына англатма тарыкъсан арив кюйде. Бир адам болотода бата турамыса, ону эки якъгъа барып къычыргъан булан о адам бата тура, яда скорый помощь чакъырайыкъ, яда къадини чакъырайыкъ деген зат тюгюл. Сен болагъан кёмегинг эт шо ерде биринчилей огъар. Шолай болма тарыкъ бусурман адам. Бир керен байрам намазда, арапларда билебиз, байрам намазда, оланыки байрамы, Къурбан байрам болсун, Ораза байрам болсун, орамларына качеллер салып, ойнайгъан затлар яйып, яшланы шо йыбата шо байрам гюн. Бир гюн, бир 10 йыллар болагъан яш, шо байрам гюн гелип межитде лап алдагъы рядда олтургъан. Межитни молласы, къадиси тюгюл, молласы, намаз чакъырагъан молласы, гелип, шо яшны артдан таба гелип тутуп, елкесинден, инбашындан тутуп, артгъа бир мусор торба йимик артгъа багъып тартды дей. Мунда уллулар олтура деп. Бу яш дей, къарагъыз дей. Мунда олтургъан, межитде олтургъан адам хабарлай бу молла этген затны. Бу яш дей, яшлар ойнайгъан заманда къырда, оюнну да къоюп, йыбавну да къоюп, межитге гирген дей, Аллагьу Тааланы алдына, къартлар гирегенде, лап алда гиргенлер булан бирче. Бу адам не этди огъар дей. Бу яш оьзюню артгъа салгъан заманда олтуруп турду дей, иннемей шо ерде. Артда имам гелип, байрам намаз къылмагъа оьреттирди дей. «استووا، استووا», – деп, «Тюз болугъуз, тенг болугъуз», – деп айтды дей имам. Шол заман шо яш деп айта, къычырып туруп межитден чыгъып гетди дей. «Аллагьны налаты болсун межитдеги моллалагъа да, бу межитге бары да гелегенлеге», – деп айтды дей. Масжид Аллагьны уью. Онда биревню де ери ёкъ. Ким тез гелсе, шону ери. Бу адам, молла, арив кюйде айтгъан болгъан буса огъар: «Яш, мунда уллулар олтура, артгъа олтуруп алсанг, яда имам гелеген ер». О яш арив кюйде англар эди, арив кюйде чакъыргъан буса. Гьали бу яш не этди? Бу яман хасиятдан савлай межитдегилеге де, межитни ичинде имамгъа да налат бере туруп гетди. Дагъы гележекде о яш межитге гиреми, гирмейми, бир Аллагь биле. Ону о ёлгъа гетмеклигине ким гюнагьлы? Ону гьана шо динге чакъыраман деп, бузукъ кюйде чакъыргъан адам гюнагьлы. Гьар затны ойлашып, гьакъылы булан этме тарыкъ, къардашлар. Яхшылыкъгъа чакъыра буса да, яманлыкъдан гери ура буса да. Она гьана яхшы адамланы мисалы. Ким бусурман къардашына, дей, янгыз ерде насигьат этсе, шо гертиден де насигьат этген адамдыр, дей. Амма ким бусурман къардашына адамлар бар ерде шону хабарын гётерип, къувунун чыгъарып айланса, ол насигьат этген адам тюгюл. О макътанма сюеген адам, о биябур этген адам ону. Шону да билейик, къардашлар. Гьар заман зувап болмай, яхшы затны этемен деп сюйген кюйде этсенг. Кёбюсю яхшы затны этемен деп юрегине адамны гёрюнме сюймеклик болуп къала. Мен булай этдим, мен олай этдим. Аллагь адашдырмасын, я Аллагь. Аллагьу Таала дагъы да айта яхшы адамланы гьакъындан: «ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين». Олар, деп айта, яхшы затны этмеге, яхшы адамланы хабарлай, алгъасай. Ва шолардыр, деп айта, яхшы адамлар. Амма шулай затлар болмаса оьзюнде гьар ким, къарама тарыкъ. Ёкъ буса шу яхшылыкъдан буюруп, яманлыкъдан гери урмакъ, яхшылыкъгъа алгъасамакъ ёкъ буса, оьзю билсин, яхшы адам тюгюл. Оьзю оьзюгер алданмасын. Гьажгъа барма алгъасамай, намазлагъа барма алгъасамай. Алгъасамакълыкъ, къардашлар, сёгюлюнген зат. Алгъасамакълыкъ шайтандандыр. Къачан? Алгъасамакълыкъ яхшылыкъгъа да бола, яманлыкъгъа да бола. Адам сагъа бир хабарны эшитдирген заманда гелип, палан адам сени гьакъынгдан шулай айта деген заманда, сен шогъар айта деп айтгъандокъ, гьали мен шогъар, оьзюгер шулай айтарман, оьзю де шулай адам деп сен алгъасасанг, муна сен шу ерде шайтанны затына тынглай турасан. Аллагьу Таала Къуран аятда айта: «إذا جاءكم فاسق», сизге бир пасикъ адам бир хабарны гелтирсе, сиз баян кюйде билигиз, англагъыз башлап деп айта. Муна бу ерде алгъасамакъ сёгюлген. Алгъасамакъ сёгюлген, намаз къылагъанда алгъасай туруп, ярты-юрту къылмакъ намазны. Алгъасамакъ макъталынгъан, къардашлар. Эгер намаз чакъыра буса межитде, олар сени сагъа къурсагъынг ач буса, шол заман Аллагь да чакъыра, къурсагъынг да чакъыра ашамагъа. Валлагь, гьали къоялы, шундан эсе Аллагьны рази этип гелейим, ашап сонг ашарман, ачлыкъ тюшюп турмай, алгьамдулиллагь, кёп ниъмат бар деп, нафсингни ойтуруп, намазгъа алгъасасанг, она о ери макъталгъан. А къурсагъынгны тойдурма алгъасасанг, о ери шайтан. Адамны санындан айрылмайгъан шайтан бар. Санындан айрылмай, къыямат гюн сен жагьаннамгъа гирсенг, сени булан бирче жагьаннамгъа гиреген. Аллагьу Таала о гьакъда Къуран аятда айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال قرينه ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد». Ёлдашы ону айтар къыямат гюн жагьаннамда деп айта. О адам: «Аллагьым, мен не этейим, жагьаннам, шайтан мени адашдыра», — деп айтса, о шайтан айтар дей: «Я Аллагь, мен ону гючден этдирген зат ёкъ чу», — деп айта. Оьзю этди чи, мен ону башгъа тартмадым, алып бармадым. Сен, мен огъар внушать этген бусам, башына бир яман мысли гелтирген бусам, сен чи, Аллагьу Таала, талай Къуран аятлар, гьар жума, жума насигьатлар, беш керен намаз чакъыра, гьадислер. Я, оланы барын да къоюп, мен аздан мысли гелтирген затына таби болгъанына мени не гюнагьым бар деп айтар. Оьзю берсин жавабын деп. Она шайтан шолай айтажакъ. Гьатта яшларынг да айтажакъ, ва къатынларынг да айтажакъ. Бу етген буса, шулай болмас эдик деп. Яшларынгны жагьаннамгъа салагъанда, валлагьи, сен нечакъы намаз къылып турсанг да, сени яшларынгны сен тюз ёлгъа салмагъан бусанг вакътисинде, айтажакъ: «Я Аллагьым, шу мени атамны сал жагьаннамгъа башлап», — деп. «Шу мени анамны сал», — деп айтажакъ. «Шулар магъа уьйретмей эди, шулар магъа полный воля берген эди», — деп. Валлагьи, айтажакъ. «وأولئك من الصالحين», шолардыр яхшы адамлар. Дагъы да алгъасамакъ яхшы, къардашлар. Тавба этмеге, адам гюнагь этген буса, бары да адам хатагъа тюше. Шо тавба этме тарыкъ. Шайтан сюе адам умут уьзюп, я, менден адам болмай, битди мени ишим деп, шо терс ёлгъа гетгенни сюе. Аллагьу Таала айта: «إنه لا ييأس من رحمة الله إلا القوم الكافرون». Аллагьны рагьмусундан умут уьзмес капирлер тюгюл эсе деген. Азына иманы бар адам, нечакъы уллу гюнагьлары бар буса да, огъар геч тюгюл Аллагьгъа тавба этме къайтмагъа. Амма шо айтса, магъа геч болду, магъа болагъаны болду деп айтса, она шайтанны ёлуна тюшдю. Шо капирни ёлуна тюшген адамдыр деп айта. Аллагьны рагьмусу уллу, къардашлар. Аллагь чакъырып тура. Гече де, гюн де, гелигиз, къайтыгъыз магъа деп. Амма сен шо кюйде оьлсенг, ажал билмейсен къачан гелегенин сагъа. Бугюн гелеми, тангала гелеми. О саялы тавбаны сен онгар, тангала яда бугюн ахшам, гьали бир сагьатдан оьлемен деген кюйде. Артгъа салма ярамай, къардашлар. Она шогъар алгъасама тарыкъ. Шо кепде алгъасама тарыкъ, къардашлар, намаз чакъыргъанда намазны аввал вакътисинде къылмагъа. О кепде алгъасамакъ макъталынгъан, къардашлар, къонакъ гелген заманда къонакъгъа ярым сагьат хабарламай, бир башлап шогъар аш салмакъ. О кепде, къардашлар, макъталынгъан алгъасамакъ, къыз яш етишген заманда институтланы, университетлени битиргинче къарамай, о къызны заманында эрге бермек. Шолай, къардашлар, алгъасама тарыкъ ерлер бар. «وما يفعلوا من خير فلن يكفروه». Аллагьу Таала айта, инсан нечакъы аз яхшылыкъ этсе де, о тас болмажакъ. Аллагьу Таала ону зувапларын къайтып огъар бережек артыкъ этип. Къыйыны зая къалмай. «والله عليم بالمتقين». Аллагьу Таала оьзюнден герти кюйде къоркъагъан, гертиден де оьзюню разилигин алма сюегенлени Аллагьу Таала яхшы биле деп айта. А ким гёрюнюшге гёземелликге айлана. Аллагьу Таала бизин, я Аллагь, шолай герти ёлну тюз кюйде тутуп, ислам динни гьакъылыбыз булан тутуп, динге чакъырагъанлардан болмагъа ва оьзюбюз тутгъанлардан болмагъа ва яхшылыкълагъа алгъасайгъанлардан болма магъа да ва сизге де насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.